Bien, den un fuerte aplauso a la introducción. Estamos comenzando a hablar de esta serie que se llama Exit, en búsqueda de la libertad. Es un tema muy interesante y muy profundo el que vamos a estar hablando durante estos días. Le insisto en que no se lo pierda porque lo que vamos a estar hablando realmente va a ser espectacular. No sé si alguna vez le ha pasado de perder la salida, de uno no encontrar por dónde está la salida y entrar en algún lugar con tantas puertas que uno no sabe dónde está la salida. Queremos hablar un poco de esto. Y hoy quiero hablarle directamente desde el corazón de Dios algo que me viene inquietando y pido a Dios que pueda compartirlo de la misma manera que Él me inquietó a mí. Porque quiero hablar de cuando nos sentimos estancados en un lugar y sentimos que hemos perdido nuestra libertad de tomar decisiones, nuestra libertad de soñar y de ir más adelante, porque sabe que cuando uno se vuelve esclavo, lo que primero pierde es la capacidad de soñar, y quiero que hablemos de eso en el día de hoy. Salmo 126, versículos del 1 al 6 es lo que vamos a leer en el día de hoy, y dice así: cuando Jehová hiciere volver la cautividad de Sión, seremos como los que, dice, como los que sueñan. Entonces nuestra boca se llenará de risa y nuestra lengua de alabanza. Entonces dirán entre las naciones: grandes cosas ha hecho Jehová con ellos. Qué espectacular eso. ¿No le encanta cuando ya las personas van a empezar a decir qué grandes cosas está haciendo Dios en la vida de estas personas? Grandes cosas ha hecho Jehová con nosotros y estaremos, que dice, alegres. Me encanta esa palabra. Haz volver nuestra cautividad, oh Jehová, como los arroyos del Negev. Versículo 5. Los que sembraron con lágrimas, con regocijo segarán. ¿Puede decir amén a eso? Qué linda palabra, ¿verdad? Denle un fuerte aplauso a Dios. Los que sembraron con lágrimas irán andando y llorando el que lleva la preciosa semilla, mas volverá a venir con regocijo trayendo sus gavillas. Me encanta lo que habla. Dice que cuando salgamos de la cautividad, seremos como los que sueñan. De eso quiero hablar. Cuando abandonamos ciertas cautividades en nuestra vida, cuando dejamos de ser cautivos de ciertas cosas y volvemos a soñar. Hace más o menos unos 2-3 meses atrás tuve la oportunidad de viajar con mi esposa. Fuimos a Alemania y tuvimos la posibilidad de entrar a un campo de concentración allí. Y nuestra guía turística tenía una característica bien interesante, y es que era alemana, pero hablaba español. Y solamente 4 personas tomaron este tour, mi esposa, yo y 2 personas más, así que tuvimos toda la oportunidad de llenarla de preguntas. Imagínense lo que fue eso. Imagínense que a mí me gusta hablar, de por sí la volví loca, pobre mujer. Pero empecé a preguntar, y lo que ella me contó, que me pareció sorprendente, es que nos empezó a contar no solamente lo que había pasado en la época de los nazis en Alemania, sino lo que pasó después, cuando ya apareció el muro y se separó en la Alemania del Este y la Alemania del Oeste. Para aquellos que por ahí nos estamos metiendo un poquitito en historia, la Alemania del Este había quedado por los socialistas, la del Oeste había quedado una coalición entre otros países. Pero básicamente los que estaban en el Este habían perdido muchas capacidades de ser libres. Y tenían muchas cosas en las cuales no podían salir del lugar en donde estaban. Y, oh casualidad, esta guía turística, ella había nacido y vivido durante los últimos años de Alemania del Este, del lado este, del lado del muro. Entonces, me pareció muy interesante hablar con ella y nos contaba su experiencia. Y una de las cosas que yo le pregunté, le digo, ¿cómo era la vida? Se sentían que no tenían libertad, me dice, Ezequiel, la verdad es que nosotros no sabíamos que estábamos cautivos. No sabíamos que habíamos perdido la libertad hasta que alguien lograba salir y volvía y nos contaba. Nos decían, no saben lo que es, no saben lo que significa salir, no saben lo que significa ir de otro lado. Es que la libertad comienza cuando alguien empieza a hablarte en tu vida y te dice, ¿sabes qué? Estás cautivo. Hay un área donde perdiste la posibilidad de soñar. Hay palabras, hay personas que te enseñan que necesitas salir de la cautividad de ciertos lugares. Y mi oración en el día de hoy es que Dios a través mío pueda hoy liberarte de ciertos lugares donde has estado cautivo y ni cuenta te diste. Pero yo creo que Dios te va a llevar a liberarte y vas a encontrar sueños nuevos. ¿Cuántos pueden decir amén a esto? El sonido de la libertad, así se llama la enseñanza en el día de hoy. El sonido de la libertad. Si la libertad tuviera un sonido, como fuera, quiero que nos metamos a hablar un poco de ello. Y lo que primero entiendo en este versículo que estamos leyendo es que dice que la esclavitud te roba los sueños. Lo primero que pasa es que cuando nos toma un tiempo de esclavitud empezamos a perder los sueños, empezamos a perder la capacidad de soñar e imaginar cosas nuevas y empezamos a acostumbrarnos a que lo que vivo, lo que tengo todos los días delante mío, eso es todo lo que tengo. Entonces empezamos a perder
todas las situaciones que tenemos delante y empezamos a no darnos cuenta de lo que Dios quiere hacer. Y perdemos y nos creemos de que los obstáculos que tenemos delante en realidad son el objetivo. El peligro es cuando confundimos los obstáculos con los objetivos. ¿Esto qué es lo que quiero hablar? De que muchas veces tu mirada, lo que estás haciendo, empiezas a pelear con situaciones económicas, empiezas a pelear con situaciones en las que estabas soñando antes y hoy empiezas a querer resolver estas situaciones y te hacen perder la mirada general de lo que Dios está haciendo. A veces es que hay pequeños detalles, pequeñas cosas que te roban la paz y te hacen cautivo y dejas de mirar más allá de lo que Dios quiere hacer. A esta sección yo le he llamado mirar más allá del chorizo. Diga conmigo, yo voy a mirar más allá del chorizo. Le voy a explicar por qué. Usted tranquilo que yo voy a algún lugar. Algunos dicen, no puede ser. Tranquilo que vamos a algún lugar. Hace un tiempo atrás, cuando empezamos a juntar fondos para los jóvenes para que puedan ir al campamento, porque usted sabe que muchas veces uno tiene sueños, pero por los sueños uno necesita trabajar para alcanzarlos, ¿sí? Entonces, nosotros tratamos de que ellos también trabajen cuando no tienen la economía para generar esa economía que necesitan. Entonces, hay algunos que les toca estar a la parrilla, al sol, durante los 3 servicios vendiendo chorizos. Entonces, están ahí metidos todo el día mirando el chorizo y dándole vuelta. Imagínense, durante el verano de Miami, calor, horas y horas adelante de la parrilla, es tedioso. Entonces, en general, lo que le suele pasar a esta persona que está tan metida en esa situación, que cuando terminan esos 3 servicios y pueden venir a hablar conmigo, me dice, Ezequiel, ¿qué pasa? Me dice, es injusto que yo que estuve 3 servicios mirando ahí el chorizo, gane la misma plata que aquel que vino solamente 1 hora. Entonces yo le digo, ¿sabes lo que pasa? Es que la mirada se te cerró y no pudiste mirar más allá del chorizo. Porque lo que pasa es que hace años que venimos trabajando desde muchas áreas para que muchos chicos puedan ir. Entonces no tiene que ver con que vos vayas. Si en tu vida tú puedes hacer algo para que otro sea bendecido, entonces es mucho mejor. El problema es que a veces se nos cierra al obstáculo principal que tenemos delante y creemos que todo es eso. Creemos que la vida es ese chorizo que tenés adelante que lo estás dando vuelta y no es. Ese es el peligro. Entonces yo le digo, necesitas empezar a mirar más allá de ese chorizo que está adelante. ¿Cuántos pueden decir amén a esto? Usted dirá, ¿pero por qué Ezequiel cada vez que predica utiliza este tipo de ejemplos? ¿Por qué? Porque son altamente bíblicos. Porque Jesús cuando enseñaba utilizaba parábolas. Las parábolas eran cuestiones comunes que la gente de la época podía entender. Entonces él hablaba, el sembrador salió a sembrar porque la gente entendía lo que era sembrar. Entonces lo que tratamos de hacer siempre es tratar de usar metáforas, situaciones que usted pueda entender para entender la palabra de Dios. Porque creemos que cuanto más simple, más usted se acerca a Dios y entra en la profundidad de lo que Dios quiere hacer. Por eso es que utilizamos tantas parábolas. Entonces el problema es que a veces perdemos el objetivo, quedaron metidos ahí. A veces perdemos el objetivo de vista y empezamos a creer de que lo que tengo delante, los problemas que tengo delante, eso es todo. Y empiezas a pelear con eso y pierdes la capacidad de soñar, pierdes la capacidad de ver más allá, porque estás centrado en el obstáculo que tienes delante. Pero hoy vengo a decirte que tú eres libre de eso. Que tienes la capacidad de ver que Dios está haciendo mucho más que el obstáculo que tienes delante tuyo. Que no puedes creer porque si no puedes soñar más de allí, aquello que no puedas ver no vas a poder lograr. Necesitas poder ver aquellas cosas. Porque lo segundo que quiero hablarte es que necesitamos creatividad para entender lo que Dios va a hacer en nosotros. ¿Sabe que todos nosotros hemos nacido creativos? En algún punto algunos hemos creído de que no somos todos creativos, pero fíjese esto. Génesis capítulo 1, versículo 1, fíjese lo que dice la Biblia. En el principio que dice, creó Dios los cielos y la tierra. ¿Cómo empieza la Biblia en el primer capítulo, en el primer versículo? El primer verbo utilizado es creó. Dios desde su esencia inicial es creativo. Lo primero que Él empieza a hacer es crear. Y la primera tarea que le da al hombre es creativizar. ¿Por qué? Porque le dice, ponle nombre a los animales. Imagínense que Él iba caminando y decía, perro. ¿De dónde salió la palabra perro? Era una palabra, tenía que creativizar, tenía que salir desde allí. Todos hemos nacido. Y fíjese cómo sigue este versículo. Dice, entonces dijo Dios, versículo 26, hagamos al hombre a nuestra imagen. O sea, si estamos hechos a imagen y semejanza de Dios, es porque fuimos hechos
creativos. Todos tenemos un ser creativo dentro de nosotros. Lo que pasa es que durante el tiempo lo vamos perdiendo. Vamos creyendo de que ya no nos toca. Nos vamos acomodando a las convenciones normales de lo que el mundo nos dijo que debe ser. Esto es así y así debe ser. Y vamos perdiendo la capacidad de soñar y creativizar. Pero yo hoy quiero venir a desafiarte, a decirte que eres un ser creativo. Que no es necesario acomodarte a las convenciones de lo natural. De hecho, nuestra iglesia es una iglesia creativa. Usted dirá, ¿por qué hacen tantas cosas distintas y cambian las cosas? Porque una iglesia que niega la creatividad, niega la esencia de Dios. Una iglesia, usted está en una iglesia que ha decidido adoptar entre todos los dones de Dios también el don de la creatividad, que a veces queda olvidado, pero en Casa de Jesús hemos decidido que la creatividad es parte de lo que Dios hizo desde el comienzo hasta el final y que nosotros vamos a ser parte de ese movimiento que Dios está haciendo. Den un fuerte aplauso a su Dios. Lo que pasa es que nos acomodamos y empezamos a ver lo que la sociedad ve. Por ejemplo, quiero mostrarle algo que cuando yo era pequeño significó algo mucho para mí. Eso es, usted dirá, un tacho rojo, ¿verdad? ¿Qué es lo que usted ve? Un tacho rojo. Lo que yo veo en mi infancia es una moto que iba a toda velocidad. Esto está en la casa de mi abuela. Mi primo me mandó esta foto hace un tiempo y me llevó hasta las lágrimas, porque lo que hacíamos era que nos juntábamos en el techo de la casa de mi abuela y lo que hacíamos era acostar este tacho y desde los costados nos agarrábamos y hacíamos así, porque lograba girar, y era una moto a toda velocidad. Y para colmo era una moto roja, que a mí me encantaba que las motos fueran rojas. Ahora, ¿qué pasó? Durante las épocas, durante los años, fuimos perdiendo la capacidad de soñar y alguien me empezó a decir, Ezequiel, eso no es una moto, eso es un tacho. Y se nos comienza a acomodar el cerebro a las ideas que el mundo tiene de cómo deben ser las cosas. Y nos pasó así en la sociedad y te pasa así en la vida. No hay que ser ingenuo, no hay que creer en esto, no hay que creer en aquello. Esto es un tacho. ¿Cuántas cosas en tu vida te han dicho son así, pero en tu cabeza Dios te dice que son distintas? El problema es si puedes mantener tus ojos de creatividad y que aunque el mundo se vea distinto, Dios diga, yo quiero que los veas con mis ojos, y aunque te hayan dicho que es un tacho, yo digo que es una moto, y si es una moto puede cambiar la vida de muchas personas. ¿Cuántas áreas en tu vida puedes mirar con los ojos de Dios? Y en vez de acomodarte a las convenciones de lo que el mundo ha dicho que son, acomodarte a las convenciones de lo que Dios dice que es. Porque hemos perdido la capacidad de soñar y de creativizar y morimos juntos ahí. Porque fuimos esclavos. Pero dice Dios, cuando fuimos libres, cuando nos libraste, seremos como los que sueñan. De eso Dios quiere que vuelvas a soñar. Hay cosas en el mundo que necesitan ser cambiadas. Hay situaciones en el mundo que necesitan cambiar y nacen desde tu lado. Nacen desde tu lugar. Y a veces dicen, no, pero no sé para qué estoy en esta sociedad. Hay veces que ni siquiera tienes que empezar por lo que te gusta, tienes que empezar por aquellas cosas que te molestan. Aquellos que uno dice, alguien debería hacer algo por esto, alguien debería hacer por los niños que mueren de hambre, alguien debería hacer algo por la gente que está en la calle. Tal vez ese alguien seas tú. Y sea por ahí donde Dios empiece a generar pasión en tu corazón para cambiar ciertas cosas. Necesitamos gente que pueda mirar este mundo con los ojos de Dios. Y aunque el mundo diga que es de una manera, nosotros podemos decir que es de otra. ¿Cuántos de esos hay aquí en este día? El problema es que cada vez que empezamos a hablar de este tipo de cosas, de salir de nuestras áreas de confort, de empezar a soñar, es que nos agarra algo y es el miedo. Nos empieza a dar un miedo tremendo sobre las cosas y decimos, es que nos da miedo a fracasar. El problema es que lo segundo que quiero hablar es que tenemos que perderle miedo al fracaso. El fracaso le hemos dado demasiada entidad, como que fuera demasiado importante. Ay, sí, fracaso, y sí, fracaso. El otro día escuchaba a Jim Carrey hablar de que su papá había soñado con ser humorista y que su pasión era ser humorista, pero como ser humorista no le iba a dar dinero, decidió trabajar en una fábrica. Durante años trabajó en una fábrica porque eso era su seguridad y el problema es que la fábrica quebró y este hombre se quedó sin dinero. Y Jim Carrey decía, lo que aprendí es que alguien puede fracasar aún haciendo lo que no ama. Entonces, ¿por qué no fracasar aún haciendo lo que amas?
La pregunta es, ¿por qué vas a fracasar haciendo? El problema es que creemos de que me siento más seguro. Si me quedo acá, no voy a fracasar. Es que puedes fracasar en el lugar donde estás. Y aunque hay peligro y riesgo allá, hay tanto riesgo cuando te quedas en el mismo lugar donde estás. Pero la realidad es que si puedes salir y perderle este miedo al fracaso, empiezas a entender de que Dios tiene fuera de este círculo que generaste de comodidad cosas nuevas para tu vida. Y que aún así puedes pasar de este punto a otro lugar. Cuando estábamos entrando a este campo de concentración, nos llamó la atención un cartel que dice Arbeit macht frei, que es este cartel que ustedes ven allí. Este está en la entrada del campo de concentración. Y lo que significa es que el trabajo libera. Esa es la palabra de lo que traduce como el trabajo libera. Claro, la guía turística nos enseñaba algo. Dice, suena muy bien la frase, pero en realidad lo que significaba en esa época era que como los nazis querían generar una Alemania perfecta con gente perfecta, lo que hacía era que el trabajo que la gente que iba allí, que era imperfecta, el trabajo que les hacían hacer los iba a matar, por lo cual el trabajo iba a liberar a Alemania de esta gente imperfecta. Y además le decían a las personas que ellos iban a ser librados de su imperfección porque iban a morir a través de trabajar. Esa era la conciencia de el trabajo libera. El problema es que yo creo que el diablo ha hecho lo mismo con nosotros. Y nos ha dicho que muchas veces el trabajo libera. Y hay situaciones que te han liberado de la capacidad de tomar riesgos y te han robado la esencia de ser un soñador. Y te acostumbraste a ciertas cosas. Y te quedaste quieto en tu lugar. Simplemente porque te dieron seguridad. Y no estoy hablando de que vayas y renuncies a tu trabajo y digas, no, acá tengo que salir y hacer... No. Pero estoy hablando de cuando te roba la capacidad de soñar, cuando te roba la capacidad de ser, cuando ya no es ni siquiera tu esencia. Estoy hablando de personas que a veces me miran a los ojos y me dicen, Ezequiel, estoy harto de hacer, esto no soy yo. Y que en realidad estás llamado a mucho más y a cosas distintas, pero decidiste quedarte. Entonces el trabajo lo único que hizo fue de liberarte de aquellos sueños que Dios te llamó a vivir. Pero ni siquiera tienen que ver con la idea de poder renunciar, porque hay veces que aquellas cosas que te apasionan, ni siquiera que te paguen por ellas, lo harías. Por ejemplo, hace unos meses atrás me he incursionado en el mundo de la cocina. Es un nuevo punto que estoy incursionando. Porque yo siempre he sido de los grandes degustadores, pero me gustó pasar del otro lado, a ver cómo puedo cocinar aquellas cosas que me gustan. Entonces, el otro día aprendí cómo hacer un cake, cómo hacer una torta, cómo hacer un pastel. Yo siempre he sido de los dulces, ¿no? Porque además, lo que me encantó es que, dígame si no es verdad, no hay cosa más rica en los pasteles que cuando la masa está cruda. No hay cosa más deliciosa que la masa cruda de pastel. Si usted no ha probado eso, no ha probado la vida hasta el día de hoy. Soy capaz de... Entonces, ¿pero qué pasaba? Mi mamá, gran madre que me debe estar mirando... Te quiero, mamá. Si me estás mirando, te quiero. Gran madre, lo que hacía era que ella cocinaba, estaba haciendo la preparación y yo esperaba a que ella terminara la preparación porque lo que yo quería era pasarle el dedo al recipiente. Entonces era una desesperación porque yo lo que quería era pasar el dedo y hasta en un momento me da la desesperación de meter así tipo la cabeza. Entonces, ¿qué hacía mi mamá? Lo que hacía es que llegaba un momento donde creo que es una lección que he aprendido de todas las madres. Era que me decía, si sigues comiendo esto te va a doler la panza. Que en mi caso, cuando era chico, era pura panza, así que era que me doliera absolutamente todo. Entonces, lo que hacía era que tiraba el recipiente y le ponía agua. Abría así. Veo a varias que han hecho lo mismo. Son culpables de hacernos lo mismo. Entonces, ¿qué hice? Aprendí a hacerme mis propios pasteles. Y ahora no hay quien me detenga. Agarro la masa cruda y con cuchara directamente. Nada de andar limpiando nada. Yo voy directo a lo que yo vine. Claro, me termina doliendo el estómago, era verdad, pero lo hago con placer. Entonces, he empezado a incursionar cada vez más y me divierto. Y ayer hice uno de tantos cakes que vengo haciendo y mi esposa lo probó y me dice, wow, deberías hacer más y podríamos empezar a venderlos. No sabía si era un insulto a mi carrera de publicidad, si como pastor no era bueno, o no entendía bien para dónde iba el concepto. Le digo,
lo que pasa, mi amor, lo hacía en chiste ella, pero lo que pasa es que esto es algo que estoy disfrutando en realidad como hobby. Tal vez si alguien me pagara por hacerlo, perdería la alegría de hacerlo. Hay cosas que te apasionan hacer en la vida que si te pagaran y te metieran la presión de poder hacerlo por dinero, perderías la alegría de hacerlo. Hay veces que en general el dinero lo único que hace es el conducto para que puedas vivir y puedas por otro lado hacer aquellas cosas que te apasionan. Porque si yo les preguntara a las madres en realidad si hay alguien que les pudiera pagar el trabajo que han hecho por sus hijos, me dirían que no. Alguna vez hace muchos años le presté dinero a mi mamá. Error prestarle dinero a los padres. Error, dinero. Era muy chiquito, 10 australes. Aquellos que son argentinos saben de lo que estoy hablando. Era muy poca plata. Pero se la presté y un día quise ir a cobrarla y no la tenía. Y quise cobrarle, decir, mami, me tenés que devolver el dinero. Dice, si yo te cobrara las veces que te lavé los calzoncillos. Automáticamente en 30 segundos quedé en total deuda con ella. Es que en realidad uno nunca pudiera pagar todo lo que las madres hacen por sus hijos. Entonces, significa que la pasión no puede pagarse. La pasión no tiene un precio. Aquellas cosas que necesitas cambiar no tienen precio. Ni siquiera estoy hablando de eso, pero sí estoy hablando de que muchas veces el vil metal, el dinero te robó la capacidad de soñar. Y empezaste a sufrir y a trabajar por conseguir algo que ni siquiera puedes disfrutar. Y que en la búsqueda del dinero, que yo entiendo a aquellos que se cuidan, a aquellos que hacen buena economía, pero cuando eso te quita la posibilidad de disfrutar de tu familia, de tus hijos, de tus amigos, en realidad perdiste la posibilidad de hacer absolutamente todo por darle tiempo a algo que nunca te va a dar la alegría real. Todo lo que tengas en tus manos en realidad es para invertir y hacer hacia afuera. Alguna vez me reía porque aquí en Estados Unidos, por ahí les contamos a las personas, las casas suelen tener piscina y suelen tener gimnasio. Y cuando uno va a buscar la casa, uno siempre pregunta decir, ¿y tiene piscina? Y uno pasa a ver qué tal en azul es la piscina. Me acuerdo cuando fui a ver mi casa decir, quiero ver el gimnasio. Pregunté por el gimnasio. Es una ironía que yo haya preguntado por el gimnasio. ¡Qué cara dura! Preguntando por el gimnasio. No tiene suficientes máquinas. Me imagino que la Realtor me miraba como diciendo, no sé de qué está hablando, señor. Pero, ¿qué pasa? Buscamos todo eso, pero en realidad luego para sostener el gran carro que tenemos, la gran casa que tenemos, necesitamos trabajar lo suficiente para sostener aquellas cosas que queremos tener. Pero cuando llegamos a casa estamos exageradamente cansados de trabajar para pagar por aquello que no podemos usar porque estuvimos trabajando demasiado. Entonces tal vez lo que necesito es bajar mis costos para poder pagar algo y disfrutarlo. Porque si no, entonces usted pierde su libertad. Y lo que yo vengo a hablarle hoy es que usted es libre, que usted tiene la capacidad de soñar, que si hay algo que le está robando su posibilidad de ser, déjelo. Pero es tiempo de ser libres. ¿Cuántos pueden decir amén a esto y darle un fuerte aplauso a Dios? Tenemos miedo al fracaso y lo hemos sobrevalorado, le hemos dado demasiada entidad. Creemos de que si doy un paso afuera, ¿qué va a pasar? Esta semana escuchaba al pastor Gonzalo, que es quien no solamente hace los anuncios, sino que está encargado de nuestro servicio por internet. ¿Sabe usted que semana tras semana 10.000 personas se congregan a través de nuestro servicio por internet? O sea, es este lugar lleno 100 veces. Esa cantidad de gente llega y es bendecida por lo que usted recibe y tiene en el patio de su casa. Esa gente lo recibe por internet. Entonces Gonzalo estaba predicando con los jóvenes el viernes y me enseñaba algo que me sorprendió mucho. Es una estadística que habla de las preocupaciones. Cosas de las que nos preocupamos. 40% nunca llegan a suceder. 30% tienen que ver con hechos del pasado, o sea, no hay manera de resolverlos. 12% es por lo que deben pensar de mí las personas. 10% es por la salud personal y solo 8% son problemas reales. Si solo el 8% son problemas reales, ¿por qué no utilizar el otro 92% para soñar aquellas cosas que Dios le dio y le puso delante suyo? En vez de seguir pensando que usted está perdiendo el tiempo. Hay un 92% de energía que está siendo perdido, que usted no está disfrutando, que usted no está entendiendo. La pregunta es, ¿qué pasaría hoy si usted empezara a soñar y empezara a creerle a Dios y empezara a disfrutar de ese 92% de fuerza que puede poner para lo que Dios va a hacer?
Una vez un hombre fue a hablar con un sabio y le dijo: Señor sabio, tengo dentro mío 2 perros. Y dentro de estos 2 perros imaginarios hay uno que siempre quiere decirme cosas buenas. Y él dice que las cosas van a salir bien. Y él cree en los cambios, y él cree en los riesgos, y él cree en ser positivo, y él cree que hoy va a ser un buen día. Y ese perro está a la vez en combate con otro perro dentro mío, que es mucho más negativo, que me está constantemente diciendo que las cosas van a salir mal, que me dice que me quede en el mismo lugar y que deje de no hacer aquellas cosas, que me quede quieto. Señor sabio, necesito saber cuál es el perro que va a ganar. El sabio tomó tiempo, hizo silencio, pensó y le dijo: yo ya sé cuál es el perro que va a ganar. El perro al que más alimentes es el que se va a quedar con la victoria. ¿Qué perro en tu vida estás alimentando? ¿Aquel que te dice que necesitas salir de tus áreas de confort y creer en lo que Dios va a hacer? ¿O aquel que te dice que te tienes que quedar? Porque el que alimentes todos los días es aquel que va a ganar la batalla dentro tuyo todos los días. Lo interesante es que todos los días tienes una nueva oportunidad de alimentar el perro correcto dentro tuyo. Ahora, yo le hablé del sonido de la libertad. Porque la libertad tiene un sonido y tiene una palabra y tiene algo que me alimenta. Y hace un tiempo me di cuenta que me venía escuchando demasiado a mí mismo. Y venía escuchando, vio cuando uno se habla a sí mismo y estaba escuchando demasiado a mí mismo lo que decía. Me estaba escuchando demasiado a mí mismo. Entonces decía, uno se pone a veces delante del espejo y dice: hoy no estoy lindo. Y empezaba a creer lo que yo mismo me estaba diciendo. Pero hace un tiempo que decidí dejar de escucharme a mí mismo y empecé a hablarme a mí mismo. Cambié el enfoque de las cosas. Ezequiel, ¿es esto bíblico? Claro que sí. Fíjese lo que dice este Salmo 103. Dice: bendice, alma mía, a Jehová y no olvides ninguno de sus beneficios. ¿Qué estaba haciendo el salmista? Hablándose a sí mismo. Le hablaba a su alma y decía: alma mía, bendice a Dios y no te olvides nada de lo que Él ha hecho por ti. Porque cuando uno empieza a cambiar la manera en la que uno se habla, empieza a cambiar la manera en la que uno ve a Dios y la manera en la que uno enfoca cada uno de sus días. Y cuando descubrí esto, me cambió la manera de ver la vida. Porque estaba investigando un poco este Salmo 126, que me encanta, pero no sabía bien de dónde venía, y veo que en el título decía cántico gradual. Me puse a investigar, puse a leer un poco. Entonces lo que me enteré es que este era un cántico que el pueblo de Israel cantaba no cuando ya había llegado a la tierra prometida, no cuando había logrado sus situaciones, sino cuando estaba en el tiempo del desierto. Cuando estaba en el tiempo de todavía no haber logrado aquellas cosas que soñaba. Cuando estaban aquellas cosas que todavía no se dan. Cuando estaban en cautiverio, empezaban a cantar esto porque necesitaban recordarse que el mismo Dios que te hizo que salieras del lugar de confort es el mismo que te acompaña en el tiempo del desierto, pero que te va a llevar al lugar de la conclusión de lo que Él quiere hacer contigo. El problema es que mientras estoy en este momento del desierto, mientras estoy en este tiempo, ¿qué voz escucho? ¿Qué es lo que me estoy cantando a mí mismo? ¿Qué sonido tiene la libertad? Entonces ahora sí, quiero que mire este pasaje, el Salmo 126, que se ha transformado hoy en la canción que me voy a cantar todos los días para entender cómo necesita nacer mi vida. Buenísimo. Dice: cuando Jehová hiciere volver la cautividad, no va a decir de Sión, lo vamos a leer juntos, pero va a poner su nombre en ese lugar. No diga la palabra su nombre, sino su nombre real, ¿no? Yo voy a decir el mío. Entonces, ahora lo que va a hacer es entender de que cuando Dios le haga salir de esta cautividad, usted va a entender mucho más a dónde va. Cuando Jehová hiciere volver la cautividad de Ezequiel, seremos como los que sueñan. Entonces nuestra boca se llenará de risa, nuestra lengua de alabanza, y entonces dirán entre las naciones, los vecinos: grandes cosas ha hecho Jehová contigo. ¿Cuántos pueden decir amén a esto? Grandes cosas ha hecho Jehová con nosotros y estaremos alegres. Haz volver nuestra cautividad, Jehová, como los arroyos del Negev. Próximo. Los que sembraron con lágrimas, con regocijo segarán. Irán andando y llorando al que lleva la preciosa semilla, mas volverá a venir con regocijo, trayendo sus
gavillas. Esa es la canción que necesitas cantar a partir de hoy, todos los días, por lo que Dios va a hacer en tu vida. ¿Cuántos pueden decir amén a esto? Pónganse de pie entonces. La pregunta es, ¿qué canción va a cantar? ¿Cuál es el sonido de la libertad? ¿Cuál es el sonido que Dios ha traído a usted? ¿Cuál es aquella cosa que Dios quiere soltar? Yo declaro sobre su vida que en el día de hoy cosas nuevas van a suceder. Declaro que Dios ha puesto sueños en su vida. Yo le declaro libre hoy, una vez y para siempre. Hoy usted vino a escuchar a alguien que le dijo, vi la libertad. Está más cerca de lo que lo has pensado. Levanta tus manos, alaba a tu Dios. Levante sus manos hacia el cielo. Señor, yo declaro que quienes hoy están de pie, mi Dios, tú has dado sueños nuevos. Mi Dios, que tú has dado la capacidad de salir de la cautividad. Yo declaro, Señor, que a partir de hoy pueden ser libres, que tú les has llamado a la libertad. No están llamados a lo que están viviendo, sino a mucho más, Señor. Yo declaro que hay cosas que van a cambiar en su escuela, que hay cosas que van a cambiar en su trabajo, que hay cosas que en el día de hoy van a cambiar en tu familia. No estás llamado a lo mismo que estás viviendo. Yo declaro en el nombre de Jesús que hay riesgo. Claro que lo hay, pero el mismo Dios que te trajo hasta aquí te llevará hasta el final de la historia. Y en el camino escucharás una voz que dice, cuando seamos libres, seremos como los que sueñan. Señor, yo declaro que aquellos que sembraron con lágrimas cosecharán con gozo. Yo declaro hoy en el nombre de Jesús. Amén y amén. Denle un fuerte aplauso a su Dios. Quiero que se quede de pie un momento nada más. Quiero que se quede de pie un momento nada más. Quiero hablarle a algunas personas que tal vez están aquí por primera vez y que por primera vez sintieron esto, decir, ok, me habían hablado de Dios, pero nunca había escuchado esta manera de hablar de Dios. Había escuchado de un Dios que estaba lejano, pero nunca entendí que Dios estaba tan cerca mío, que me ama a tal punto que quiere llevarme a nuevos límites. Y tal vez has probado con muchas cosas, pero en el día de hoy yo quiero invitarte a poder probar con Jesús. Porque cuando uno prueba con Jesús, tu vida cambia para siempre. Y yo declaro que hay personas aquí que se han sentido durante toda la enseñanza, has sentido que Dios te ha estado hablando. Desde que llegaste aquí, sentiste que algo empezó a pasar. Y lo que pasa es que tu alma ya está empezando a sentir lo que Dios quiere hacer. Ahora es necesario que tu mente entienda lo que tu alma está sintiendo. Entonces, en el día de hoy hay personas que necesitan dar este paso. ¿Cuál es el paso? El decir, Jesús, yo te acepto en mi corazón. Yo te doy la entrada a mi vida. Yo empiezo a probar este nuevo camino de vida. Entonces quiero invitar a aquellos que sintieron esto. Cuando yo cuente 3, a que si ese es el llamado para ti, que tú levantes tu mano y me digas, pastor, yo soy aquel que en el día de hoy necesita empezar un nuevo estilo de vida, pero esta vez con Jesús. Número 1, hoy es el día de salvación. Número 2, esto no tiene que ver con la persona que está al lado tuyo, esto tiene que ver entre tú y Dios, es un nuevo comenzar. Si este es el llamado para ti, levanta tu mano a la 1, a las 2 y a las 3. Levanta tu mano. Dios te bendiga, Dios te bendiga. Yo veo muchas manos levantadas, Dios te bendiga. Este es tu momento. Quiero que le demos un fuerte aplauso a todas las personas que están tomando esta decisión esta mañana. Mantén tu mano en alto, mantén tu mano en alto. Si estás en internet también lo puedes hacer debajo nuestro. Hay un lugar donde puedes hacer clic y levantar también tu mano con nosotros.
Quiero orar por todos aquellos que levantaron su mano. Levanten su mano. Señor, yo declaro, mi Dios, de que hoy comienza un nuevo tiempo en su vida. Que tú les has llamado a una bendición nueva, Señor. Que lo que ha pasado hoy cambia su vida para siempre. Declaro que un nuevo comenzar es lo que comienza a partir del día de hoy. Repite conmigo y dile: Jesús, te invito a mi corazón. Te pido perdón por mis pecados y comienzo un nuevo tiempo en mi vida. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Dale un fuerte aplauso a tu Señor.